Yo siempre creí que el amor era un refugio. Un lugar donde esconder las grietas de mi alma. Hasta que esa noche, en la playa de Huelva, besé a un hombre bajo las estrellas y el mundo se derrumbó con un clic invisible. Mi padre. José. El hombre que me crió en hierro y silencio tras la muerte de mi madre. Vio todo, no con sus ojos, sino a través de una lente traicionera que él mismo había plantado. El beso sabía a sal y a libertad robada. Pero duró solo un instante antes de que el pánico me ahogara. Javier. Mi amante secreto. Se apartó con una risa nerviosa. Sus dedos aún enredados en mi pelo. Miguel. Relájate. Nadie nos ve aquí. Murmuró. Pero yo ya sentía el peso de la arena bajo mis pies como una tumba prematura. Huelva. Con sus playas infinitas y sus veranos eternos. Siempre había sido mi escape. Un rincón de Andalucía donde el Atlántico lavaba los pecados. Pero esa noche, el mar no borró nada, al contrario. Lo grabó para siempre. Vivía en un piso viejo en el centro de Huelva. Un laberinto de calles estrechas donde el olor a fritura de churros se mezclaba con el salitre del puerto. Mi madre se había ido cuando yo tenía 15 años. Devorada por un cáncer que la dejó como un esqueleto envuelto en sábanas blancas. «Sé hombre. Miguel», me dijo José en el funeral. Su voz ronca por el tabaco y el duelo no llorado. Él era pescador. De esos que parten al amanecer y vuelven con las redes vacías y el alma más pesada. Alto. Con la piel curtida como cuero viejo y ojos que perforaban como anzuelos. José representaba todo lo que Huelva encarnaba, la dureza de la tierra. La fe ciega en la Virgen del Rocío y un machismo que se transmitía como herencia genética. Yo. A los 28. Era su sombra. Trabajaba en una oficina de contabilidad en el polígono industrial. Números que se alineaban en filas perfectas mientras mi vida se deshilachaba en los márgenes. No era el hijo que él soñaba, no jugaba al fútbol en las playas de Mazagón. No ligaba con chicas en las fiestas de la feria de Colombinas. Mi secreto ardía en mí como una brasa, era gay. Y cada mirada robada a un hombre en la calle me recordaba lo frágil que era mi fachada. José lo intuía. O al menos lo temía. Los maricones no duran en este mundo. Soltaba a veces. Mirando la tele con una cerveza en la mano. Como si hablara del tiempo y no de mí. Nuestra relación era un equilibrio precario. Sostenido por rutinas que nos mantenían a flote. Desayunábamos juntos en la cocina diminuta. Él con su café solo y yo con tostadas que masticaba en silencio. Hablábamos de todo y de nada, del precio del pescado. De las procesiones de Semana Santa. De cómo Huelva se ahogaba en la crisis económica mientras los turistas venían a fingir que todo era sol y flamenco. Pero nunca de ella. Mi madre. Ni de lo que bullía bajo mi piel. Él me necesitaba para no hundirse en la soledad, yo lo necesitaba para no convertirme en un huérfano completo. Era un pacto tácito, yo fingía ser el hijo recto. Él fingía no ver las grietas. Javier entró en mi vida como una ola inesperada. En una noche de verano en el bar El Farolillo. Un tugurio cerca del muelle donde la gente baila sevillanas con los brazos en alto y el sudor pegado a la camisa. Yo estaba allí solo. Ahogando el hastío en una caña de cerveza. Cuando él se sentó a mi lado. Alto. Con el pelo negro revuelto y una sonrisa que cortaba como un cuchillo afilado. Javier era periodista freelance. De esos que recorren Andalucía buscando historias de inmigrantes y olivareros. Eres de aquí. ¿Verdad? Se te nota en los ojos. Ese verde del Huelva interior.
dijo. Y su voz tenía el acento cadencioso de Sevilla. Pero con un filo que me atrajo como un imán. Hablamos hasta el amanecer. De la soledad de las playas vacías en invierno. De cómo el mar engulle secretos y los escupe de vuelta como conchas rotas. Él me contó de su divorcio reciente. De una ex que lo dejó por un empresario de Madrid. Y yo. Por primera vez. Dejé caer una pista, a veces siento que vivo a medias. Como si una parte de mí se quedara en el agua cada vez que nado. Javier no presionó, solo puso su mano en mi rodilla bajo la mesa. Un toque fugaz que me quemó como sol de mediodía. Esa noche. En su coche aparcado frente a la punta del Sebo. Nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? Desesperado. Con el sabor a mar y a riesgo. No pares. Susurré. Y él no paró. Desde entonces. Fuimos amantes en las sombras. Encuentros robados en moteles de las afueras. Paseos nocturnos por la playa del Parador donde el viento azotaba las dunas y nos hacía sentir invencibles. Javier era mi salvavidas, me hacía reír con chistes sobre la Guardia Civil y me follaba con una ternura que me rompía el pecho. Eres precioso. Miguel. No lo olvides. Me decía después. Mientras fumábamos en la cama. Con las sábanas enredadas como nuestras vidas. Pero el miedo era un compañero constante. Cada vez que volvía a casa. El piso olía a la cena de José, arroz con conejo. Siempre lo mismo, y yo me lavaba la cara en el baño para borrar cualquier rastro de Javier. Llegas tarde. Hijo. ¿Otra vez con los amigos? Preguntaba él. Sin levantar la vista del periódico. Sí. Papá. Trabajo acumulado. Mentía yo. Y el nudo en la garganta crecía. La Vica CHA me empezó a filtrarse como humedad en las paredes. José se volvió más vigilante. Como si oliera la traición en el aire. Una vez. Encontró un mensaje en mi teléfono, un "te echo de menos" de Javier, y lo borré justo a tiempo. Pero su mirada me taladró durante días. La gente habla. Miguel. En Huelva todos se conocen. No me hagas quedar en ridículo. Sus palabras eran puñales envueltos en preocupación paternal. Pero dolían igual. Yo callaba. Tragándome la rabia. Porque ¿qué alternativa tenía? Salir del armario en una ciudad donde los chismes viajan más rápido que el viento de levante significaba perderlo todo, el trabajo. Los amigos de la infancia. Y a él. Mi único ancla. Las noches se volvieron insomnes. Me despertaba sudando. Soñando con mi madre, ella. En su lecho de muerte. Susurrándome: sé tú mismo. ¿Mi niño? Pero su voz se ahogaba en el rugido de las olas. José roncaba en la habitación contigua. Y yo me levantaba para mirar por la ventana hacia el puerto. Donde las luces de los barcos parpadeaban como ojos acusadores. Javier notaba mi distancia. ¿Estás tenso? Amor. Es por tu padre. Asentía. Y él me abrazaba fuerte. Pero ni siquiera su calor podía disipar el frío que se instalaba en mis huesos. Empecé a beber más. Solo en el balcón. Mirando cómo Huelva dormía bajo un cielo estrellado que parecía burlarse de mi cobardía. Un domingo. Después de misa en la Catedral de la Merced, José insistía en ir. Como si las oraciones pudieran soldar nuestra familia rota. Él me soltó la bomba. Estábamos comiendo paella en casa. El arroz socarrat crujiente bajo el tenedor.
Cuando dijo, he instalado cámaras en la casa. Para seguridad. Ya sabes. Con tanto ladrón por el polígono. Mi tenedor se detuvo a medio camino. ¿Cámaras? ¿Dónde? En el salón. La cocina. Y en el patio trasero. Nada invasivo. Su tono era casual. Pero sus ojos decían otra cosa. El patio trasero daba a un callejón. Un rincón donde a veces fumaba solo. O donde Javier y yo nos habíamos besado una vez. En un arrebato de imprudencia. El pánico me subió por la garganta como bilis. Papá. Eso es. Invasivo. Somos solo nosotros dos. Él se encogió de hombros. Es por tu bien. Miguel. Para que no te pase nada. Y ahí estaba, el amor tóxico. El control disfrazado de protección. Que me asfixiaba un poco más cada día. Aún así. Seguí adelante. Porque la costumbre es una cadena invisible. Javier y yo planeamos un viaje a Sevilla. Un fin de semana para fingir normalidad. Allí nadie nos conoce. Dijo él. Y yo me aferré a esa promesa como a un salvavidas. Pero Huelva no suelta fácil, sus raíces se clavan profundo. Como las del olivo centenario en el patio de mi infancia. Y mientras empacaba la mochila, ignoré el zumbido en mi nuca. Esa voz que susurraba, esto no durará. Los días previos al viaje fueron un torbellino de emociones contenidas. Trabajaba hasta tarde en la oficina. Rodeado de pilas de facturas y el zumbido monótono de los ventiladores. Pero mi mente vagaba por las ramblas de Sevilla. Imaginando a Javier y yo perdidos en el Alcázar. Besándonos sin miedo bajo los naranjos. En casa. José estaba más callado de lo habitual. Fumando en el balcón con la mirada perdida en el horizonte del Odiel. Intenté sonsacarle. Pero él desviaba la conversación hacia trivialidades, el próximo partido del Recreativo. La romería del Rocío que se acercaba. Deberías venir conmigo este año. Hijo. Limpiaría esa cabeza tuya. Dijo una noche. Y su tono era casi suplicante. Rechacé con una excusa vaga. El corazón latiéndome fuerte. ¿Sabría algo? Las cámaras ya habrían capturado un gesto mío. ¿Un suspiro demasiado profundo? La tensión se acumulaba como arena en las dunas. Empecé a notar detalles, el patio trasero. Donde antes solo había macetas secas y un limonero raquítico. Ahora parecía un escenario. Revisé los rincones una tarde. Cuando José estaba en el mercado comprando gambas frescas. Pero no encontré nada. Solo telarañas y el eco de mi propia paranoia. Estás paranoico. Me dije. Pero el miedo es contagioso. Se filtra en los poros como el sol de agosto. Javier lo notaba en nuestras llamadas nocturnas. Miguel. Relájate. Es solo un viaje. 2 días de nosotros. Sin interrupciones. Su voz era un bálsamo. Pero incluso en sus palabras oía el eco de la duda. ¿Y si José descubría el billete de tren en mi cajón? ¿Y si las cámaras del piso vecino, instaladas por vecinos chismosos, capturaban mi salida con una mochila sospechosa? La noche antes de partir, la Vica CH alcanzó un pico sordo. Cenamos en silencio. El plato de potaje humeante entre nosotros como una barrera. José dejó el tenedor y me miró fijo. Miguel. ¿Hay algo que quieras contarme? Sobre tu vida.
Personal. El aire se espesó. El tic-tac del reloj de pared sonando como un veredicto. Mi mente corrió a mil, el beso en el coche. Las noches en el motel. La forma en que Javier me hacía gemir su nombre en la oscuridad. No. Papá. ¿Todo bien? Mentí. Y mi voz salió estrangulada. Él asintió. Pero sus ojos, esos ojos de pescador que leen las corrientes del mar, no se apartaron. ¿Bien? Solo recuerda, la familia es lo primero. Tu madre querría que fueras fuerte. Se levantó, dejando el plato a medio comer. Y se encerró en su habitación. Me quedé allí. El potaje enfriándose. Sintiendo como el peso de generaciones me aplastaba, el honor andaluz. La hombría que no se cuestiona. El silencio que mata más lento que un cáncer. Al amanecer. Salí de casa con el corazón en un puño. El tren a Sevilla partía a las 7. Y caminé hasta la estación con la mochila al hombro. El aire fresco de Huelva oliendo a pino y a mar. Javier me esperaba en el andén. Con una sonrisa que iluminaba la niebla matutina. Nos abrazamos disimuladamente. Sus labios rozando mi oreja, por fin libres. El viaje fue un sueño, el paisaje andaluz desfilando por la ventana, campos de girasoles. Colinas salpicadas de cortijos blancos. Y nosotros. Entrelazados en el asiento. Susurrándonos promesas. En Sevilla. La ciudad nos envolvió como un amante generoso, paseamos por la Giralda. Comimos tapas en la Alameda. Follamos en una pensión cerca del río Guadalquivir con las persianas cerradas y el sol filtrándose en rayos dorados. Por primera vez. Me sentí entero. Javier me hacía preguntas profundas. No superficiales, ¿qué quieres de verdad? Miguel. ¿Esta doble vida o algo real? Y yo. Con la cabeza en su pecho. El sudor secándose en nuestra piel. Confesé, quiero salir del armario. Pero José. Él es todo lo que me queda. Javier me besó la frente. El miedo es el verdadero armario. Sal de él cuando estés listo. Esas palabras se clavaron en mí. Un germen de rebeldía que crecía lento pero inexorable. Regresamos el domingo al atardecer. El tren traqueteando como un recordatorio de la realidad inminente. Huelva nos recibió con su calor pegajoso. Las calles llenas de familias volviendo de la playa. Niños con cubos de arena y madres cargadas de bolsas. Javier me dejó en la estación con un beso robado en el callejón. Llámame pronto. Te quiero. Y yo. Con el pecho hinchado de esa palabra, querer. Tan simple y tan peligrosa. Caminé a casa. La puerta del piso se abrió con un chirrido familiar. Pero el silencio dentro era ensordecedor. José no estaba en la cocina. Ni en el salón viendo la tele. Su habitación estaba entreabierta. La luz apagada. Papá. Llamé. El eco rebotando en las paredes desnudas. Nada. Subí al patio trasero. Pensando que quizás fumaba allí. Pero el limonero proyectaba sombras largas. Y el aire olía a algo quemado, tabaco. Rabia. Entonces lo vi, en la mesa de plástico. Bajo la bombilla desnuda. Un portátil abierto. La pantalla brillaba con un vídeo en pausa, yo y Javier. En esa playa del Parador. Besándonos con la pasión de los condenados. El timestamp, hace 3 meses. Mi estómago se revolvió.
El mundo inclinándose como un barco en tormenta. Papá. Repetí. La voz quebrada. Y entonces. Desde las sombras del pasillo. Su voz surgió como un trueno. Entra. Miguel. Tenemos que hablar. El corazón me martilleaba en los oídos mientras cerraba la puerta del patio. José estaba en la cocina. De espaldas. Sirviéndose un vaso de vino tinto que temblaba en su mano. No me miró cuando entré, solo señaló la pantalla con un dedo nudoso. Apágalo tú. No quiero verlo más. Obedecí. Las teclas pegajosas bajo mis dedos. El clic final como un disparo. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito, denso. Cargado de años de mentiras no dichas. ¿Cuándo? Preguntó él finalmente. Su voz un hilo rasgado. Desde el principio. Balbuceé. Las piernas flojas contra la encimera. Él se giró entonces. Y su rostro, ese rostro que yo conocía como el dorso de mi mano, era una máscara de desolación. No ira. No asco inmediato, solo un vacío que me heló la sangre. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Por qué me obligas a esto? Lágrimas surcaban sus mejillas. Surcos en la piel agrietada. Y por un instante. Quise abrazarlo. Borrar esa imagen con mis brazos. Pero el pánico me paralizó. Papá. Yo. No quería herirte. El río. Un sonido amargo como el vino agrio. herirme. Como si no lo hubieras hecho cada día con tus mentiras. ¿Hablamos, o más bien? Él descargó, durante horas. Me contó de su juventud. De un amigo en el barco que se fue por maricón. Ahogado en el Atlántico por vergüenza propia. No serás así. Miguel. No en mi casa. Amenazó con el desalojo. Con contárselo a la familia en el Rocío. Con romper el lazo que nos unía. Yo escuchaba. Mudo. El dolor clavándose como espinas. Al final. Se levantó. Tambaleante. Duerme en el sofá esta noche. Mañana decides, él o yo. Y se fue a su habitación. La puerta cerrándose con un golpe seco que resonó en mi alma. Me quedé allí. En la cocina fría. El portátil como un cadáver en la mesa. Llamé a Javier. Pero su teléfono sonaba en el vacío. El amanecer me encontró acurrucado en el sofá. Las lágrimas secas en las mejillas. Preguntándome si el amor valía el precio de la sangre. El día siguiente amaneció con una lluvia inusual en Huelva. El cielo plomizo derramando agua sobre las calles empedradas como si el Atlántico llorara por mí. Me desperté con el cuerpo entumecido. El sofá oliendo a polvo y a derrota. José ya se había ido al puerto, su nota en la mesa era escueta, hablamos al mediodía. No salgas. El peso de esas palabras me aplastó. Un yugo invisible que me impedía moverme. Miré el móvil, 15 llamadas perdidas de Javier. Mensajes que ardían como brasas, ¿dónde estás? ¿Pasó algo? Respondí con un luego te cuento. Pero las palabras se atoraron en mi garganta. ¿Cómo explicarle que mi mundo se había reducido a esta cocina? ¿A la elección entre el hombre que me había dado la vida y el que me la había devuelto? Pasé la mañana en un limbo. Paseando por el piso como un fantasma. Toqué los libros de mi madre en el estante, novelas de amor prohibido que ahora cobraban un sentido cruel. Olí su perfume desvaído en el armario.
Recordé fragmentos de infancia, José llevándome a la playa en su vieja Seat. Construyendo castillos de arena que el mar siempre destruía. La vida es así. Hijo, construye si viene la ola. Decía él. Riendo. Ahora. Esa ola era yo. Y la había provocado con mi verdad. El reloj marcaba las 12 cuando oí la llave en la cerradura. José entró. Empapado. Oliendo a pescado y a tormenta. Sin preámbulos. Se sentó frente a mí. He pensado toda la noche. Dijo. Su voz ronca. Esto no puede seguir. Eres mi sangre. Miguel. Pero. ¿Eso qué haces? Es pecado. La Iglesia lo dice. La gente lo dice. Intenté argumentar. Las palabras saliendo atropelladas, papá. No es pecado. Es quien soy. Mamá me querría así. Pero él negó con la cabeza. Los ojos rojos. Tu madre está muerta por mi culpa. Por no cuidarla. No la metas en esto. La revelación me golpeó como un mazazo. ¿Culpa? ¿Por qué? Pero él siguió. Implacable. Vete con él si quieres. Pero no vuelvas. No hasta que te cures de esa aberración. La palabra aberración se clavó en mi pecho. Un veneno que se extendía. ¿Curarme? Como si ser gay fuera una herida. No una esencia. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y por primera vez. No las contuve. ¿Te odio por esto? Susurré. Y él se encogió como si lo hubiera abofeteado. El mediodía se estiró en una eternidad de silencio roto solo por el golpeteo de la lluvia. Salí al patio. El agua empapándome la camisa. Y llamé a Javier. Ven. Por favor. Todo se ha ido a la mierda. Él llegó en media hora. Su coche salpicando charcos en el callejón. Lo abracé en la puerta trasera. Sollozando contra su pecho. Mi padre lo sabe. Las cámaras. Nos grabó. Javier palideció. Pero me sostuvo fuerte. Lo superaremos. ¿Pero qué quieres hacer? Esa pregunta me paralizó. Quedarme. ¿Suplicar perdón por ser yo? Irnos. ¿Abandonar a José a su soledad? Huelva. Con su red de lazos familiares. Me tenía atrapado como una red de pesca. Decidí enfrentar a José de nuevo esa tarde. Él volvió del puerto temprano. Con una botella de manzanilla bajo el brazo, señal de que necesitaba ahogar demonios. Lo esperé en el salón. El portátil cerrado como una tumba entre nosotros. Papá. Hablemos de verdad. Dije. La voz temblorosa pero firme. Él se sirvió un vaso. El líquido ámbar brillando bajo la luz mortecina. No hay nada que hablar. Eres débil. Miguel. Como tu tío Ramón. Que se fue a Madrid y nunca volvió. Otra revelación, ¿mi tío era gay? ¿Y José lo había perdido por eso? El puzzle de mi familia se armaba con piezas rotas. Y el dolor de él se volvía mío. No soy débil. Solo diferente. Y Javier me ama como soy. Pronunciar su nombre en voz alta fue un acto de valentía. Pero José se levantó como un toro herido.
No lo nombres en mi casa. Esa cámara la puse porque te veía raro. Saliendo de noche. Y mira lo que encontré, vergüenza. La discusión escaló. Voces rebotando en las paredes delgadas. Vecinas probablemente aguzando el oído. Yo grité por primera vez, tú me obligaste a esconderme. Con tus chistes. Tus miradas. Él contraatacó, por tu bien. En Huelva. Un hombre así no sobrevive. Te matarán. O peor. Te ignorarán hasta que te mueras solo. Sus palabras eran un espejo de mis miedos. Y me rompí. Caí de rodillas. Sollozando. Mientras él se derrumbaba en la silla. La cabeza entre las manos. Dios. ¿Por qué nos pasa esto? Murmuró. Y en esa súplica vi al hombre vulnerable bajo la armadura, un viudo aterrorizado de perder a su único hijo. Javier me sacó de allí esa noche. Me llevó a su piso en las afueras. Un ático con vistas al mar que olía a libros y a café. Me acurruqué en su cama. El cuerpo temblando de agotamiento emocional. Se acabó. Le dije. Y él me besó las lágrimas. No se acabó. Solo cambia. Pero en la oscuridad. Con el rumor de las olas lejanas. El vacío me devoraba. Había perdido mi hogar. Mi padre. La ilusión de una vida normal en Huelva. ¿Valía la pena? El sueño me evadió. Reemplazado por visiones, José solo en el piso. Bebiendo hasta el olvido, mi madre desde el cielo. Negando con la cabeza. Los días siguientes fueron un borrón de supervivencia. Me quedé con Javier. Fingiendo estabilidad mientras el teléfono sonaba con llamadas mudas de José, nunca contesté. Trabajé desde su casa. Los números en la pantalla borrosos por las lágrimas no derramadas. Huelva parecía más pequeña. Sus playas un recordatorio de traiciones. Javier intentaba animarme, cocinaba gazpacho fresco. Me llevaba a caminar por el sendero del Odiel, donde las garzas picoteaban en la arena húmeda. Míranos, libres. Decía. Pero yo sentía el peso de la culpa como una piedra en el estómago. Una noche. Después de hacer el amor, un sexo tierno. Casi terapéutico. Le confesé, a veces echo de menos a mi padre. No el que me rechazó, sino el que me llevaba a pescar. Javier suspiró, trazando círculos en mi espalda. El rechazo duele porque el amor era real. Pero no puedes volver a las cadenas. La turning point llegó una semana después. En una llamada inesperada. Era mi prima Carmen. Desde el Rocío, Miguel. Tu padre está mal. No come. No habla. Ven. Por favor. El pánico me invadió. ¿Un infarto? ¿La depresión lo había hundido? Javier me urgió, ve. No por él. Por ti. Cierra el capítulo. Conduje bajo la lluvia torrencial. Las luces de Huelva parpadeando como faros en la niebla. El piso estaba oscuro. La puerta entreabierta. José yacía en el sofá. Demacrado. Una botella vacía a sus pies. Hijo, murmuró al verme. Y su voz era un hilo. Me arrodillé. El corazón partiéndose. Papá. ¿Por qué no me llamaste? Él lloró entonces. Sollozos roncos que sacudían su cuerpo. ¿Por qué te perdí?
Por mi culpa. En esa noche de confesiones rotas, el abismo se abrió. José admitió su terror, no al pecado, sino a la soledad. A repetir el duelo por mi madre sin mí. Vi el vídeo y me rompí. Pensé que te había fallado. Y yo. Por primera vez. Le mostré mi alma, no me fallaste. Me enseñaste a nadar. Pero no a ser yo. Hablamos hasta el alba. El lluvia amainando. Y al final. Un armisticio frágil, quédate. Pero trae a ese chico. Quiero conocerlo. No era aceptación plena. Solo un paso tambaleante. Salí de allí con el pecho aliviado. Pero sabiendo que la herida sangraba aún. La reconciliación tentativa con José fue como caminar sobre conchas rotas, cada paso pinchaba. Pero avanzaba. Volví al piso esa misma semana. Con una maleta a medio hacer en el maletero de Javier. Listo para huir si las cosas se torcían. Él me recibió con un abrazo rígido. El olor a tabaco y a mar impregnado en su camisa. Bienvenido. Hijo, dijo. Y en esa frase simple oí el eco de años perdidos. No mencionamos el vídeo. Ni las cámaras, que él juró desinstalar esa misma tarde. Con manos temblorosas que delataban su vergüenza. En cambio, cocinamos juntos, él pelando gambas con maestría de pescador. Yo cortando cebolla con lágrimas que disimulaba como alergia. La familia se rompe y se pega. Como una red rota. Murmuró. Y asentí. Aunque en mi interior bullía la duda, ¿se pegaría de verdad? ¿O solo sería una costura floja? Javier vino 2 días después. Un domingo de sol radiante que Huelva regalaba como disculpa por la lluvia anterior. Lo presenté en la puerta. El corazón latiéndome en la garganta, papá. Este es Javier. Él era todo sonrisas. Extendiendo la mano con seguridad, encantado. Señor José. Miguel me ha hablado mucho de usted. José lo escudriñó. Sus ojos evaluando como si midiera un pez en la red. Siéntate. ¿Quieres vino? La cena fue un campo minado, paella humeante en el centro. Conversaciones que rozaban abismos. Javier contó anécdotas de su trabajo, entrevistas a mariscadores en el Piedras. Y José rió por primera vez en semanas. Un sonido gutural que me erizó la piel. Pero luego vino la pregunta inevitable, ¿cuánto tiempo lleváis juntos? Javier respondió con calma, unos meses. Pero es serio. José carraspeó, mirando su plato. Bien. Mientras lo trates como se merece. No era bendición. Pero era un puente. Sin embargo, la Vica CH no se evaporaba, mutaba. Se enconaba en detalles cotidianos. José empezó a tratarme con una delicadeza forzado. Como si yo fuera de cristal. No salgas tarde. Decía al verme prepararme para una cita. Y su tono era paternal. Pero teñido de vigilancia. Javier lo notaba, sientes que te vigila. ¿Verdad? Asentía. Frustrado. Es como si me perdonara. Pero no a sí mismo. Las noches con Javier se volvieron refugio, en su ático. Follábamos con urgencia. Como si cada orgasmo afianzara nuestra unión. Eres mío. Jadeaba él. Y yo me perdía en su cuerpo. En el sudor salado que sabía a océano.
Pero el fantasma de José acechaba, un mensaje suyo a medianoche: ¿estás bien? Me recordaba que la libertad era condicional. La presión societal de Huelva se sumó al coro. En el trabajo. Un compañero, Manolo, el típico andaluz bromista, me pinchó un día en la pausa del café: ¿oí que tu padre pilló algo? Cuidado. Que aquí la gente habla. El chisme había volado. Como humo de barbacoa en la playa. Fingí indiferencia, tonterías. Pero el rubor me delató. Esa noche. Solo en casa, José en una procesión de la Virgen. Me emborraché con cervezas del frigo. El alcohol quemando la garganta como arrepentimiento. Llamé a Javier llorando: no puedo más. Todos me miran como a un bicho raro. ¿El vino? Me acunó: la ciudad es pequeña. Pero el mundo es grande. ¿Nos vamos a Cádiz? ¿O a Sevilla contigo? La idea me tentó. Un exilio voluntario que olía a traición. Pero arraigo es una palabra pesada en Andalucía, mis raíces en Huelva eran profundas. Como las del alcornoque en la sierra. Soñaba con mi madre, ella. En la playa. Tejiendo cestas de esparto. Susurrándome: elige el camino que te haga libre. No el que te mantenga a salvo. Despertaba sudando. El dilema royéndome las entrañas. José. Por su parte. Intentaba compensar: me llevó a pescar un amanecer. El barco meciéndose en las olas del Atlántico. Cañas en mano. ¿Recuerdas cuando eras crío y pescabas boquerones? Dijo. Y reí. El viento salado azotándome la cara. Pero entonces soltó: ese Javier. ¿Te hace feliz de verdad? La pregunta era un anzuelo, mordí: sí. Papá. Más que nada. Él asintió. Mirando el horizonte. Entonces. Bien. Pero si te rompe. Le rompo yo la cara. Era su forma de amor, ruda. Condicional. El clímax se gestó en la feria de Huelva. Un torbellino de luces. Música y olores a churros y vino de la tierra. La ciudad se vestía de fiesta. Casetas llenas de sevillanas y risas. Pero para mí era un escenario de exposición. Javier y yo fuimos. Vestidos de corto, él con una camisa blanca impecable. Yo nervioso como un novio en boda. Bailamos al ritmo de los flecos volando. Sus manos en mi cintura, un secreto a voces. Pero entonces. En una caseta abarrotada. Vi a José al fondo. Con primos y tíos. Su mirada cruzándose con la mía sobre las cabezas. Sonrió. Pero era una sonrisa tensa. Como si tragara vidrio. Más tarde. En la calle. El destino intervino. Un grupo de borrachos, chicos del barrio. Conocidos de infancia, nos rodeó. Uno gritando: mira al maricón y su novio. El insulto fue un latigazo. Y Javier se tensó. Pero yo exploté. Cállate. Cabrón. ¿Qué te jode? La pelea estalló, puños volando. El polvo de la plaza levantándose como niebla. Javier me apartó. Pero un golpe me alcanzó la mejilla. Fuego puro. Entonces. José surgió de la multitud. Apartando a los agresores con la fuerza de un toro. Dejad a mi hijo en paz. Rugió. Y por primera vez. Lo dijo en público: mi hijo. Los borrachos retrocedieron.
murmurando. Y él me ayudó a levantarme. Su brazo alrededor de mis hombros como un escudo. En el camino a casa. En su coche viejo. El silencio era espeso. Papá. Gracias. Dije. La mejilla hinchada palpitando. Él suspiró. Las manos apretando el volante. No podía verlos tocarte. Eres mi sangre. Miguel. Gay o no. Lágrimas nublaron mi visión. El Huelva nocturno desfilando en luces borrosas. Era el turning point real, no la cámara. Sino este momento de protección cruda. Donde el amor paterno trascendía el prejuicio. Pero el camino al clímax no era lineal. Al día siguiente. Solo en el piso. Encontré una carta de José en la mesa, hijo. He hablado con el cura. Dice que Dios ama a todos. Intentaré entender. Era un paso. Pequeño pero sísmico. Javier. Al enterarse. Me abrazó, lo estás logrando. ¿Y yo? Por primera vez. Creí que sí. La feria dejó moretones en mi piel. Pero sanó grietas más profundas en el alma de José. Los días siguientes fueron de una calma frágil. Como el mar en calma antes de la tormenta. Él empezó a hacer preguntas. Torpes al principio, ¿cómo os conocisteis Javier y tú? En un bar. Respondía con detalles medidos. Pintando a Javier no como un amante. Sino como un compañero, el periodista apasionado. El hombre que me hacía reír con chistes sobre la política andaluza. José escuchaba. Asintiendo. Un cigarrillo consumiéndose entre sus dedos. ¿Suena? ¿Decente? Concedía. Y en esa palabra oía el progreso, de aberración a decente. Pero el clímax se cocía en lo interno. En las noches de insomnio donde el miedo resurgía. Soñaba con la cámara, su ojo rojo parpadeando en la oscuridad. Grabando no solo besos. Sino mi esencia. Despertaba jadeando. Y Javier. A mi lado. Me calmaba con besos suaves. Estás a salvo. Murmuraba. Pero yo sabía que la seguridad era ilusión. Huelva. Con su fachada de hospitalidad. Albergaba veneno, en el supermercado. Una vecina me lanzó una mirada de reojo, en el bar. Manolo evitó mi saludo. El rechazo societal era un goteo constante. Erosionando mi coraje. La erupción llegó en la romería del Rocío. El corazón pulsante de la fe andaluza. José insistió en ir. Como cada año, es tradición. ¿Y este año? Con tú. ¿Pareja? La palabra pareja salió entrecortada. Pero era un gesto. Javier y yo nos unimos al éxodo. El coche cargado de jamón y vino. El camino a Doñana lleno de caravanas polvorientas. La aldea blanca bullía, miles de peregrinos en caballo. Mujeres con mantillas. El aire cargado de incienso y cantes. Caminamos bajo el sol abrasador. Javier con sombrero cordobés que le daba un aire cómico. Yo con el corazón en vilo. En la ermita. Durante la procesión. El momento se destiló. José. Con su medalla de la Virgen al pecho. Se arrodilló ante el camarín. Murmurando oraciones. Yo me quedé atrás. El sudor pegándome la camisa. Observando cómo Javier ponía su mano en la mía, discreto.
Pero visible. Un murmullo se alzó, primos. Tíos. Conocidos de Huelva girando cabezas. Y entonces. Un tío mío, el gruñón de las reuniones familiares, soltó: ¿qué es esto? ¿José? Tu hijo con un hombre. El silencio cayó como plomo. José se levantó lento. El rostro impasible. Miró a la multitud. Luego a mí. Y por un instante temí el retroceso. Pero en lugar de eso, tomó mi mano, y la de Javier. Sí. Mi hijo y su pareja. ¿Algún problema? La voz era acero. Templado por años de mar y pérdida. El tío balbuceó. La multitud se dispersó en susurros. Pero José no soltó. Caminamos así. ¿De la mano? Por el camino de arena. El sol de mediodía bendiciéndonos con su fuego. Lágrimas corrían por mis mejillas, mezclándose con el polvo. Gracias. Papá. Susurré. Él apretó mi mano. Por tu madre. Ella siempre supo. Ese fue el clímax, no un grito. No una pelea. Sino un gesto silencioso de aceptación pública. El mundo no se detuvo. Huelva no cambió de la noche a la mañana. Pero en ese instante me sentí visto, no como desviado, sino como hijo. Como hombre. Javier me besó la sien esa noche. En la tienda de campaña bajo las estrellas de Doñana, lo hiciste. Somos libres. Y follamos con una pasión renovada. El desierto alrededor testigo mudo de nuestra unión. Pero el clímax trae ecos. Al volver a Huelva. Las repercusiones llegaron, llamadas de familia dividida, algunos apoyando. Otros cortando lazos. José perdió amigos en el puerto. Chismes que lo pintaban de padre de maricón. Pero él los enfrentó con estoicismo andaluz: mi hijo es mi orgullo. ¿Quién no lo acepte? ¿Que se joda? Su transformación me humillaba y me elevaba, ver al macho alfa doblarse ante el amor era un milagro. En las semanas siguientes, la vida se normalizó con matices nuevos. Javier se mudó al piso, temporalmente. Dijo José. Pero con un guiño. Cocinaríamos juntos, paella con gambas de José. Ensalada fresca de Javier. Yo mediaba. El puente entre dos mundos. Pero en las noches. Solo. Reflexionaba, el dolor había forjado esto. La cámara había sido el catalizador brutal necesario. La curación fue un río lento. No un torrente. José empezó terapia en la parroquia, el cura es discreto. Decía. Y yo lo acompañaba a veces. Sentados en bancos de madera pulida. Hablando de pérdidas, la de mi madre. La de su hombría ilusoria. Pensé que ser padre era protegerte de todo. Incluso de ti mismo. Confesó una tarde. El sol filtrándose por los vitrales en rayos de colores. Asentí. La mano en su hombro: protegerme es dejarme volar. Javier se integró. No como intruso, sino como familia, ayudaba en el puerto los fines de semana. Cargando redes con José. Sus risas resonando sobre las olas. Pero el precio se cobró. Huelva. Mi hogar eterno. Se volvió agridulce. Perdió algunos lazos, el primo que no invitaba a bodas. El vecino que cruzaba la calle. Yo. En el trabajo.
Ascendí a jefe de sección. Pero con miradas de reojo que dolían como sal en herida. Javier y yo planeamos futuro, un piso propio en la playa del Nuevo Mundo. Con vistas al mar donde todo empezó. Allí construiremos. Dijo él. Y yo creí. El epílogo llegó en invierno. Cuando Huelva se desnuda, playas vacías. Viento de levante azotando dunas. Fuimos los tres, José. Javier. Yo, a la punta del Sebo. El mismo sitio del beso grabado. José llevó una pala. Cavó un hoyo en la arena. ¿Enterremos esto? Dijo. Sacando un USB, la copia del vídeo. La última. Lo enterramos. El mar rugiendo aprobación. Que se quede aquí. Con los secretos del Atlántico. Murmuró. Caminamos de vuelta. El sol bajó pintando el cielo de naranjas y rojos. José se adelantó. Silbando una copla antigua. Javier tomó mi mano, feliz. Sonreí. El corazón pleno por primera vez. Sí. Vivo. Y en esa palabra, vivo, hallé la paz. No un final feliz de cuentos. Sino uno real, con cicatrices. Con amor ganado a pulso. Huelva siguió girando. Con sus ferias y sus tormentas. Pero yo. Miguel. Ya no era sombra. Era luz. Besando a mi hombre al atardecer. Con mi padre caminando a nuestro lado. ¿Y si la cámara nunca hubiera existido? Habría languidecido en silencio. Gracias a ella. Renací. ¿Cuántos secretos engulle el mar antes de devolverlos? El mío. Al fin. Flotó a la superficie. Y en esa flotación. Hallé mi verdad.